El día de hoy haremos un marco para espejo usando materiales fáciles de conseguir. Los materiales que ocuparemos son los siguientes: círculo de madera de 51 centímetros, espejo circular de 35 centímetros, pedazos de rama de mezquite, tenaza o los que tengas a la mano y resistol. La herramienta que utilizaremos será sierra caladora, una polidora orbital con lija número 100. Ojo, siempre utilizando el equipo de seguridad para nuestros proyectos. Una vez cortado el círculo de madera, pondremos un poco de resistor en el centro. Ponemos el espejo tomando en cuenta que esté ubicado en el centro de la madera. Una vez puesto, procederemos a pegar las rodajas de madera alrededor del espejo. Y así nomás, nos vemos en clase.